Un estudio publicado en la revista Current Biology probó cómo los lobos y los perros responderían a la tarea imposible de abrir un recipiente para obtener algo de carne que sabían que estaba dentro. Los investigadores descubrieron que mientras los lobos simplemente se alejaban cuando descubrían que no podían abrirla, los perros se daban la vuelta y miraban a los humanos con curiosidad, lo que sugiere que estos animales sabían que una persona podía ayudarlos a completar la tarea. Así que somos nosotros los que le damos el significado subjetivo como los perros pueden tener una expresión en su rostro como sonreír. Considere que son las únicas criaturas que conocemos que pueden seguir y comprender con éxito los gestos humanos, como señalar. A los perros les gusta la compañía de los humanos y pueden entender señales sutiles y cooperar mejor cuando están en compañía de nosotros.